to your own YouTube channel Study with Rameshwar, and today we are here with class 5 environmental studies, lesson number 13, a shelter so high. So this is the chapter about the one of the tour which is a very different tour made by one of the personality, that is a Gaurav Jani, who traveled from Mumbai to Leh Ladakh, which is a hard place, and he has done his journey through his bike. So it is just a amazing topic, and you all, I hope everyone likes to travel, and everyone uses the different kinds of means of transport to travel. But here is an amazing journey which was done by the Gaurav Jani, and on his loner bike. And that's why the chapter shelter so high, it is a different and one of the just inspirational thing, who has done this journey, long journey, in 2 months on his bike. Okay, so his journey started from the Mumbai, that is the Maharashtra, and it finishes to the Jammu and Kashmir, that is the Leh Ladakh, and it is the cold desert of India. Okay, now children, now see, before starting this chapter, so first I just want to tell you about the content of the lesson. What are the main point of this chapter? First we have to know that the content of the lesson: observe the clip video and conclude the relation between shelter and climate. Observe different types of shelter, food habits, living conditions, languages, clothes worn by the people. Observe map of India, then states and their capitals, different types of boat houses, different tribes of Jammu and Kashmir, living conditions of tribes in Leh and Ladakh, main treasure of Jammu and Kashmir, that is Pashmina wool. So these are the main point of this chapter, children. ये सारी क्या है, main points है. So I will send one video clip, so you just watch it. And then in this that is the different types of shelter क्या होता है, here all of you are knowing the basic needs of the human being, that is the food, clothes and shelter. ठीक है, so these are the basic need of human being. तो shelter सभी को पता है. ठीक है, so these are the content of the lesson. That after completion of this lesson, what you must learn or what you must know about this chapter. So these are the points you must learn through this chapter. What are that? Now see here. The first one, able to know different types of shelters as well as habits, living conditions, languages, different types of clothes worn by the people. Now children, one thing you must remember, whenever we are traveling from one place to another place, so at that time we are going to know about the different things, like we are moving from one state to another state. As you remember, in class 4 we have studied about the Amarnath journey. अमरनाथ जर्नी में हमने देखा था कि किस तरह से अमरनाथ जर्नी स्टार्ट होती है गुजरात से, एंड इट एंड्स टू केरला, एंड द different cultures and the habits we have learned. ठीक है, food habits also we have learned. So here also, through this chapter also, we are going to learn this type of things. Different states and their capitals, knowledge about Leh and Ladakh, to know about the different tribes of Jammu and Kashmir. So tribes, that is the tribes मतलब क्या, जमाती जाति, वहाँ की जातियाँ कौन सी होती है, इसके बारे में हम चर्चा करने वाले. Then to know about the concept of a cold desert. आपको पता होगा कि desert concept you all of you are knowing, जिसे हम रेगिस्तान कहते हैं. लेकिन the cold desert is in India, that is Leh and Ladakh. कोल्ड डेजर्ट जो है हमारे यहाँ पे, जहाँ पे रेनफॉल क्या होता है, कम होता है, बट स्नोफॉल इज देयर. ठीक है, वो स्नो स्केप माउंटेन्स आर फाउंड, दैट्स व्हाई इट इज नोन एज द कोल्ड डेजर्ट आल्सो.
ठीक है। देन डिफरेंट टर्म्स केम इन दिस चैप्टर, इस चैप्टर में कुछ ऐसे अलग अलग टर्म्स आई है जो कि आपको ध्यान में रखनी है, लाइक रेबो, चांगपा, चांगथांग, लेखा, है ना, शिकारा, डोंगा. So this type of terms are present in this chapter. So you must understand each and every term of this chapter when you are going through the chapter. So you will get more interesting things to know. बहुत सारी चीज़ें आपको पता चलने वाली है, ठीक है. So these are the target learning outcomes. So you must learn after completion of this chapter. Now Gaurav Jani. So this is a personality who is a filmmaker and he has done one of the amazing journey of his life, ठीक है. his journey is just amazing. इसकी जो जर्नी, इनकी जर्नी जो थी बहुत ही अमेजिंग थी. So you are watching here he is with just bike, and on his bike all the things which are required for travel. So you can just imagine that for going this much longer journey, 2 month journey, so how much thing we must have to carry with us. ये सारी कितने सारी चीज़ें हमको साथ में रखनी पड़ेगी, है ना. सो आप देख रहे होंगे इस पिक्चर में कि उसके पास जो बाइक है दैट इज़ द रॉयल एनफील्ड, एंड दिस इज़ अबाउट द 350cc. उसका जो इंजन है, पावर उसकी, है ना. सो 30 kg ऑफ वेट he can has easily handled. And you know, in this northern part, Leh Ladakh, at that place only this type of bikes are only easily move, or it is easy to travel through this bike, ठीक है. ऐसी जगह पर ऐसी प्रकार की बाइक क्या होती है, इस्तेमाल की जाती है ट्रैवलिंग के लिए. So the things must have to carry. जब when we are thinking about the journey, now he has done the 2 months journey. So 2 month journey, so he must have to take a lot of things, the oil, petrol tanks, extra petrol tanks. Then he has carried the tent, sleeping bag. ये सारी चीज़ें उन्होंने क्या की थी, अपने साथ रखी थी. टेंट हो गया, स्लीपिंग बैग हो गया, प्लास्टिक शीट हो गई, वार्म क्लॉथ्स हो गए, फूड means food also means which cannot be spoiled or which can be stored for that much longer time, ठीक है. Camera and extra tank of petrol. So all these things he has carried through this loaner bike, and loaner is his just a partner. So in this longer journey, who is the partner of that Gaurav Jani? Only his bike, ठीक है. उनकी सिर्फ बाइक ही थी. on the top of the topest of terrain. So journey of Gaurav Jani and its route from Mumbai to Leh. So Gaurav Jani's journey started from the one of the crowded city of Maharashtra, that is Mumbai, and he likes to learn the new things. He just knowing all the things of the Mumbai, but he just want to see the lot of different places, different kinds of houses, different kind of weather he likes to enjoy, ठीक है. And that's why he has started his journey from Mumbai, that is Maharashtra. Mumbai, then it moves to Gujarat, Gujarat to Rajasthan, that is Jaipur, then New Delhi, Himachal Pradesh, and then Jammu and Kashmir. So in this way he moved to the reached to the Jammu and Kashmir, means we can understand. So here all the houses, and when he reached from Mumbai to Delhi, he doesn't see anything different from Mumbai and Delhi. So all the things he has seen there, whatever seen in the Mumbai, same type of houses, same type of crowded area, same type of vehicles, lot of crowd, same thing he has seen in Mumbai and Delhi. So he decided to move further, and that's why he moved to the one of the hill station of the Himachal Pradesh, that is the Manali. He reached to Manali, and the main journey started from this New Delhi. Main journey started from, means difficult path is there only in this हिली एरिया. जो डिफिकल्ट पाथ था उनका वो यहाँ से स्टार्ट हुआ था, ठीक है. सो व्हेन ही
reach. So in this way he completed his journey from Mumbai to Delhi within 3 days, means 1400 किलोमीटर he has covered within 3 days. ठीक है, 3 days में उन्होंने अपना जर्नी यहाँ तक दिल्ली तक कंप्लीट किया. सो अक्रॉस ही जर्नी फ्रॉम Mumbai to Delhi. Now see here, from Mumbai, that is Maharashtra, then Gujarat, Rajasthan, New Delhi, then Himachal Pradesh and Jammu Kashmir. So these states came across his journey. ये सारे स्टेट उनके जर्नी में आए थे गौरव जानी जी. ठीक है. Now when he reached to Delhi, he has not a mess, means because whatever the kind of houses are found in Mumbai, same kind of structure available in Delhi, same kind of crowd. So he moved further and he reached to Manali, that is one of the hill station of Himachal Pradesh, and it was an ancient trade route to Ladakh. लद्दाख के लिए क्या है, वन ऑफ द एंशिएंट ट्रेड रूट है बच्चों. ठीक है. So great significance of to Indian culture. The climate in Manali is predominantly cold during winters and moderately cool during summer. जो वहाँ का जो वेदर होता है, क्लाइमेट होता है मनाली का, विंटर में बहुत ही ज़्यादा कोल्ड होता है और जब समर होता है तब ज़्यादा मॉडरेट होता है, नॉर्मल होता है. ठीक है, नॉर्मल ठंडा होता है. द रोहतांग पास इज़ वन ऑफ द प्लेसेस ऑफ इंटरेस्ट इन मनाली. मनाली के अंदर जो रोहतांग पास है वे है, वहाँ से वो इट इज़ वन ऑफ द इंटरेस्ट प्लेस है मनाली में. ठीक है. एंड वन ऑफ द इम्पॉर्टेंट हिल स्टेशन इन द स्टेट ऑफ हिमाचल प्रदेश एंड नियर द नॉर्दर्न एंड ऑफ द कुल्लू वैली. डू यू हियर द कुल्लू मनाली, है ना, आपने सुना होगा कि कुल्लू मनाली इज वन ऑफ द, कुल्लू इज डिफरेंट प्लेस एंड द मनाली इज देयर. कुल्लू मनाली ये दोनों क्या है, हिली एरिया में आते हैं. ठीक है. सो मनाली इज इन द हिली रीजन. मनाली इज इन द हिली एरिया. ठीक है. सो हिली एरिया है इसलिए इसका मतलब वहाँ का वेदर कैसा होगा, ठंडा होगा. ठीक है चिल्ड्रन. सो ही रीच टू मनाली एंड देन फ्रॉम मनाली ही मूव्ड रोहतांग पास टू मनाली देन and then see this is the snowscape mountain and reach to Leh and Ladakh. So Leh is the joint capital and the largest town of the Union Territory of Ladakh in India. Leh जो है बच्चों, it's a joint and largest town of the Union Territory of Ladakh in India, located in the Leh district, was also the historical capital of Kingdom of Ladakh, and it is at an altitude of 3500 meters. Leh has cold, arid climate with long, harsh winters from October to early March. जब आप लेह और लद्दाख जाएंगे तो वहाँ का जो लगभग 3500 मीटर्स एल्टीट्यूड हाइट पर है. ठीक है. और द वेदर इज कोल्ड, अराइड क्लाइमेट एंड लॉन्ग हार्श विंटर्स फ्रॉम अक्टूबर टू अर्ली मार्च. अक्टूबर से जो विंटर स्टार्ट होता है इट इज़ टू हार्श एंड ड्यू टू हायर एल्टीट्यूड एंड माउंटेन सम पार्ट्स ऑफ द लेह कवर्ड बाय द कोल्ड डेजर्ट. कोल्ड डेजर्ट से पूरा क्या हो चुका है, वो कवर्ड हो चुका है. ठीक है. सो इट इज़ दैट्स व्हाई वी आर सीइंग दैट द लेह एंड लद्दाख आर कोल्ड डेजर्ट ऑफ इंडिया. देन वी when we see this is the cold desert, means पूरा डेजर्ट का एरिया है और स्नोस्केप होने की वजह से कोल्ड डेजर्ट उसको कहते हैं. सो if you are knowing that in all universe or in the world the cold desert is in Antarctica. Antarctica is the place that is a cold desert. ठीक है. तो इंडिया में लेह एंड लद्दाख. Then cold desert occur in temperate region at higher altitudes. They are formed due to their separation from nearest available sources of moisture. For example, Ladakh region of Jammu and Kashmir. Largest cold desert in the world is Antarctica. ठीक है. सो कोल्ड डेजर्ट क्यों है यहाँ पर, क्योंकि यहाँ पर रेनफॉल कम होता है इसलिए इसे डेजर्ट कहते हैं. बट द माउंटेन्स आर स्नोस्केप.
माउंटेन्स कैसे होते हैं, स्नो स्किप्ड होते हैं, एट हायर एल्टीट्यूड मीन्स हाइट पर है, ठीक है, एंड मेनली फॉर्म ड्यू टू देयर सेपरेशन ह्यूज माउंटेन्स फ्रॉम नियरेस्ट अवेलेबल सोर्सेज ऑफ मॉइस्चर। तो मेन जो रीजन है वो रीजन कौन सा है उनका, जम्मू एंड कश्मीर। और जो लार्जेस्ट कोल्ड डेजर्ट है बच्चों, ध्यान में रखेंगे सभी लोग, दैट इज अंटार्कटिका है, दैट इज अंटार्कटिका। Then next one, a typical lay house. So the weather of this place is too cold, so that's why the houses are in the form of these 2 stories, ठीक है, and made of stone, walls coated with thick layer of mud and lime, which keep them it's hot, जो वार्म रखते हैं, ठीक है। इनके जो घर जो बने होते हैं मेड ऑफ स्टोन एंड कोटेड विथ थिक लेयर ऑफ मड एंड लाइम। सो थिक लेयर ऑफ मड एंड लाइम इज ड्यू फॉरवर्ड टू कीप देम, इट इज वार्म, टू मेंटेन द वार्मनेस इनसाइड द हाउसेस, ठीक है। फ्लैट एंड स्ट्रॉन्ग रूफ्स मेड अप ऑफ थिक ट्री ट्रंक्स, जो ट्री ट्रंक्स होंगे पेड़ों के, उसका इस्तेमाल भी किया जाता है। सो जब वेन द गौरवजानी रीचेस टू दैट प्लेस, द पीपल और द चिल्ड्रन ऑफ दैट प्लेस, दे आर जस्ट सरप्राइज टू सी with his bike and all that thing, and they just move back to the Gauravjani, and the Tashi also asked Gauravjani to come to their home, and when he saw the houses are different as compared to whatever the houses he has seen in Mumbai, Delhi. The houses are different manner, ठीक है। जो घरों का जो स्ट्रक्चर था वो पूरा अलग था यहाँ पर, बिकॉज to maintain the warmness inside the house. So अंदर के साइड में उनको वार्म लगे, इसलिए उनका जो स्ट्रक्चर था वो डिफरेंट था, ठीक है, because the weather is too cold, that's why. So let us climb to higher. जब वो आगे गौरवजानी आगे बढ़े तो उन्होंने देखा कि let's move towards the rocky plains of Changthang. So Changthang is a place. It is at a height of 5,000 meter. Changthang क्या है? Changthang is the name of a place. Changthang is the name of a place बच्चों, ठीक है। This thing you remember. Changthang is the name of a place. Changpa is the name of a tribe. Changpa is the name of a tribe. The only people living in this place जो Changthang में रहते थे, उन ट्राइब को, उन जमाती को, उन जाति को क्या कहते हैं? चैंगपा कहते हैं, ठीक है। दे आर ओनली 5,000 पीपल इन चैंगथांग। चैंगथांग में कितने लोग थे? सिर्फ ओनली 5,000, एंड दे आर मूव विद देयर गोट्स एंड शीप। सो नाउ व्हेन वी आर गोइंग टू रीच टू द न्यू प्लेस, सो एट दैट प्लेस what is the source of what is the earning source of that people, how they are getting their livelihood, so all these things we must learn. ये सारी चीज़ें हमें क्या करनी होती है बच्चों? सीखनी होती है। तो वहाँ का जो अर्निंग सोर्स था ना बच्चों, सो जो अर्निंग सोर्स था उनका, तो गोट्स एंड शीप, इनके माध्यम से उनको क्या होती थी? अर्निंग होती थी। सो हाउ दैट वी आर गोइंग टू लर्न। सो दिस द चैंगथांग is the name of a place. It is at the height of a 5,000 meter, ठीक है। Changpa is the name of a tribe. The people those are living in the Changthang, ठीक है। So these two things, this concept you just remember. Now when he reaches to Changpa tribe, so these are the Changpas, those are shown in these pictures, how they are moving, ठीक है, on their that shows horses are there, ठीक है। Then Rebo, that is a tent of a Changpa. So see here, this is one of the different kinds of tent. ये क्या है? एक अलग प्रकार का टेंट है बच्चों। So क्या है इसमें? That these tents are made up of egg hair woven to make strips which are stitched together. These strips, इनका जो टेंट बना था किससे बना था? एग हेयर,
egg hair पता है ना, so eggs are found in this cold desert, ठीक है. So the egg hairs of the egg are used for making this type of tent. So it protect them from icy strong wind. वो क्या करता था, उसको प्रोटेक्ट करता था. It help us to protect them. So unlike usual tents, they are big enough from inside to stand straight, just like a room. एक रूम में आप जैसा आपको स्पेस मिलेगा, इस तरह का पूरा स्पेस इस टेंट में आप व्यक्ति को मिल सकता था. सो इन दैट मैनर इट इज बिल्ट अप, उसी तरह से इसको बनाया जाता था, ठीक है. सो रेबो एंड इट इज नोन एज रेबो. इसे क्या कहते थे यहाँ पर, रेबो कहते थे. सो टेंट ऑफ अ चैंगपा, टेंट ऑफ अ चैंगपा. एंड हाउ इट इज मेड अप ऑफ, इट इज मेड अप फ्रॉम द एग हेयर टू मेक स्ट्रिप्स, ठीक है. सो दिस इज द चैंगपा's tent and it is known as, what is known as, that is rebo. Now only I told you the people those are living in that place, so how they are getting their livelihood, that is the earning of them. So the treasures of Changpa, the treasures of the Changpa, the goat and sheep are their only treasure. It is from which they get milk, meat, skin for tent and sweaters. So अभी मैंने बताया था कि how they are getting all these things or how they are getting their livelihood. So they are getting their livelihood through this, that is a goat and sheep. और इसी को उनको ट्रेजर कहते हैं, उनके समृद्धि का. चैंगपास की जो समृद्धि थी या चैंगपास का जो भी लिवलीहुड था वो किससे मिलता था, गोट और शिप के माध्यम से. क्यों, क्योंकि उनसे मिलता था, उनको मिल्क मिलता था, मीट मिलता था, स्किन मिलती थी टेंट बनाने के लिए, वूल फॉर कोट्स एंड स्वेटर्स. एंड दे ग्रेज देयर शीप एट द हायर एंड कोल्डर प्लेसेस सो दैट दे हैव मोर एंड सॉफ्टर हेयर फर, ठीक है. एंड फ्रॉम दिस स्पेशल गोट्स दे गेट वूल फॉर मेकिंग वर्ल्ड फेमस पश्मीना वूल. और उनका जो हेयर्स होते थे, सो उससे क्या हो, पश्मीना वूल, और पश्मीना वूल का इस्तेमाल करके दे आर मेकिंग द वन ऑफ द बेस्ट शॉल, दैट इज पश्मीना शॉल. सो दैट वी आर गोइंग टू डिस्कस इन द नेक्स्ट पार्ट ऑफ द वीडियो. आई होप up to this whatever we have discussed, it is clear to all of you. And if you like this video, please like it, and if you are new to this channel, so kindly subscribe this channel for more videos and share with your friend.